Semangat pagi sobat semua. Kali ini kita akan melakukan upgrade lagi pada laptop ini. Yang kita upgrade adalah harddisknya ya. Kita langsung saja buka. Ini laptopnya sudah sering dibuka, sudah sering di unboxing. Kita harus membuka semua casingnya ini ya, agar kita bisa membuka harddisknya. Ini untuk apa namanya, untuk CD-ROM-nya. Kalau kita buka, CD-ROM-nya bisa dilepas ya. CD-ROM kita lepas, kemudian kita akan buka semua boardnya satu persatu, lumayan banyak. Jadi beda dengan laptop sebelumnya, laptop yang kalau bisa dibilang zaman dulu ya, itu biasanya khusus untuk bagian harddisknya itu bisa kita buka covernya setengah. Jadi misalnya kalau harddisknya itu di sini, jadi di sini aja ada, kita bisa buka bagian seperti laptop Aspir One yang kemarin di upgrade itu ya. Yang kemarin di upgrade itu lebih gampang bukanya, cukup ngelepas satu board aja. Jadi harddisk dan RAM-nya langsung kita bisa temukan. Nah, yang ini kita harus buka total secara pelan-pelan. Sebenarnya laptop ini sudah pernah di upgrade, tapi pada bagian RAM-nya ya, RAM atau memorinya di upgrade untuk keperluan internet browsing agar lebih kencang. Dan sekarang kita upgrade SSD-nya. Sudah semua dilepas. Masih ada di sini. Ternyata di sini ada bekas. Sudah. Berarti kita harus melepas bagian ini. Ada speaker, karena yang kita butuhkan adalah harddisknya aja, jadi kita miring. Nah, ini dia harddisknya. Ada bautnya nggak ya? Dari atas ya. Begini doang. Oke, lepasnya begini doang.
kita akan buka ini ya. Ya, kita biarkan. Kita pakai ini ya guys. Oke, mudah-mudahan support dan bisa didetek. Ya, ini masih segelan, segel dari sononya ya. Kita buka. Gimana sih cara bukanya? Kok sulit? Ini dia. Oke. Ini dia produknya. Ada kitab-kitabnya. Nanti dibaca aja ya, yang senang baca. Kemudian ini ada remove before installing. Jadi ini kita akan buka. Misalnya ke sini. Oke, kita buka aja ya. Buka aja. Sip. Kemudian ini kita akan lepas, kita pasang untuk dudukannya dia. Ya, bautnya kita lepas. Ini riskan loh. Jadi untuk tipe ini saya baru buka. Yang di upgrade itu adalah RAM. Sekarang kita upgrade. Oke, ya, posisinya seperti ini, kita pasang. Yang ini kita pasang di bagian belakang. Covernya kayak gini. Iya. Bautnya itu yang di sini. Oke. Rencana awalnya harddisk asli mau di cloning ya, tetapi berubah pikiran, kita akan install saja dari awal, install ulang ya. Ini berat, ini harddisknya Seagate 500 GB ya, Seagate 500 GB, kita ganti dengan WD. Ini speednya berapa ya? Seagate 500 GB. Oke lah, nanti di stop cari, nanti kita bisa simpan pakai backup data. Kita pasang kayak gini aja, nyakuk gitu ya. Mudah-mudahan cukup dia. Oke, pas mana yang di sini. Oke, pas ya guys, tanpa dibaut, tanpa diapa-apakan, mudah nancap dia. Dan pas ini oke, RAM-nya 2 udah. Casingnya kita nggak bersihkan, kita langsung pasang aja. Oke, kita pasang semua bautnya. Kita ingin cek apa
apakah harddisknya ini support, bisa didetek oleh sistemnya. Kalau harddisk lamanya ini udah kategori kencang ya, tapi kita upgrade aja mumpung ada promo ya. Ada promo, kita ambil mumpung ada flash sale. Oke, semua udah terpasang. Cuman ini tadi ada ada patah karena ini jenis cover belakangnya, plastiknya ini udah mulai rapuh karena usia ya. Karena usia rapuh. Jadi syukurannya itu kita pasang baterainya dulu. Kita coba nyalakan apakah ini didetek oleh sistemnya. Nah, normal. Kita coba. No bootable. Nah ya, ini dibaca karena tadi kita belum install Windowsnya. Oke, kita dekatkan sini. Saya buka saja dulu HP-nya ya, buka kameranya. Nah ini dia, jadi terbaca harddisknya HDD WD Blue SA510 2,5 1000 GB. Jadi 1000 GB dibaca ya. Nanti tinggal kita install. Kemudian RAM-nya, total memorinya ini ya sudah di-upgrade juga. Jadi awalnya ada 2 GB ditambahkan yang 8 GB jadi 10 GB. Nanti kalau kurang kenceng kita upgrade lagi menjadi yang 2 GB itu kita jadikan 8 jadi 16 GB. Jadi 10 GB udah lumayan. Oke, sekian dulu proses pemasangan SSD di komputer
jadul ini, sehingga diharapkan nanti kinerjanya lebih kencang lagi. Baik, berikutnya kita akan pasang atau kita akan install ini Windows 10. Saya nggak tahu di Windows 10 yang versi apa ya, mudah-mudahan yang versi profesionalnya ya. Oke, kita pasang, kita install di sini. Saya akan ambil gambar lebih jauh dulu. Iya, menghindari hal-hal yang tidak diinginkan. Oke, kita atur portable-nya dari CD-ROM udah, CD-ROM, kemudian hard disk, USB, SSD, ini harusnya naik